Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku kemari. Aku endang sigi tetap ngenataika diri becherita merindang kita enda nemu ni maya ni peluang dia endo asai aku ulih datai merindang kita. Au dia meno aku nunga kita ba ruai. Nyadi nemu aku deh kita endang sigi agi bisi ga dua tiga iko iya ke nganti. Deruai dia nganti aku ke datai becherita tang taja pia sebedau aku terus merindang kita ngambika kitai ke ba channel tu au sama bela ngasai utai ke bisi nyadi jam ke diatu au dipelaba ka aku enda ga entu bangat laun. Endur aku ngenataika selamat Hari Raya ngagai bala kaban kitai iya ke nyambut Hari Raya baka ke taun tu. Lama enda asai aku udah ka ngenataika selamat Hari Raya ngagai bala kita laban mayuh ga aku meda bala. Enggau kitai betunga ditu bisi bala ke ngintu Hari Raya enti aku bebanding ke nama sida iya. Nyadi ka aku meri dulu suba enggai ke kelalu tumu nyadi nyau datai ba maya nya nyu mayuh pengawa bukai nyu enda entu ingat tu maya aku ingat aku meri selamat Hari Raya ngagai bala kita iya ke bisi duduk deruai ngagai bala ke endang sigi ngintu Hari Raya lalu arap kita mujur dalam semua pengawa. Diberekat enggau pengerai lalu bulih rezeki telebih agi ari taun ke udah. Au nya sampi ari aku ngari kami sebilik ngagai bala kita ke nyambut hari raya. Nyadi ngagai bala kitai ke enda nyambut hari raya pia mega aku meri. Selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa lalu mudah gerah utai dulih kitai baka ke diatu. Nya sampi ngagai bala kitai ke bisi ditu. Nyadi umas nyau ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah de daga ke aku ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Nyadi. Penatai aku ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 peninga au cherita tu dileka ka aku naka bala sida getah iya ke belaban enggau orang ke nemu malik diri nyadi sawa. Udah udah temu laban getah. Mati meh orang nya. Ingat kita orang nya suba amat iya mati keterubah tang pala iya suba enda disalai getah laban kenyau labuh kai. Nasib orang nya ka belaban enggau getah dua kali meh nya. Nyadi sekali tu pala orang nya udah putus lalu detunu iya retung-retung. Kenu ko, nyadi pia mega bala sida ke ngayau utai ke ulih getah ke engka pala iya ke baru tang nadai dempuh. Abis detabak ke anak iya ngagai api ba pedilang iya dia. Kenu ko, retung nya enggai nyadi dempu. Nyadi getah laban ke nyau laun enda. Pansut keruai laban anak enda lalu manjung enti lalu manjung enda nya retung da pelaba ka aku. Utai nyudah retung tunu baru manjung angka ngasai asai nya meh iya bedengah angka je pia kini ko runding untam laban tusah ga utai ke agi nembiak baka untam nya enda nemu utai ke tau enggau enda tau. Nyadi kenu ko cherita. Getah tu tadi. Agi kering endar iya. Maya tu deh, orang ke rebak iya nya sida sempun matu gisang endang sigi benung iya nya. Semina sida tedung kedit enggau nyambar iya kena ulih ngayau. Nyadi lebuh maya sida ke berandau ba ruai, bala sida tedung kedit enggau nyambar nya kenu ko cherita amat tak baka ke meri jaku peransang ngagai getah laban ulah anak iya nya tadi. Nyadi bala endar munyi dinga sida iya apo igat pia deh ku sida iya bejaku enggau getah. Iya anak. Baka ngedi nya, bisi enda danjung, angka ati nyu gatal meda utai ke udah ulih dik. Dep pelaba ka aku, sigi ka baka nya, angka nya tak murih apai iya kering, tegal, berani ati. Nadai nembiak bukai berani ngachau antu pala ke udah digantung iya ke udah benung disalai. Tak tu meh keterubah meda. Au, bisi enda nya danjung. Enggau ngayau igat pia deh ku sida iya bejaku enggau getah. Nyadi kenu ku cherita taja pun baka nya getah nadai nadai bisi runding ka ngemai anak iya nya enggau orang enggau ngayau deh agi mekang empai nyengala tau sabung manuk nya. Nyo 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 kepuas sida iya ke berandau ke utai baka nya anak getah ke nama untam tadi majak menya disebut sida iya deh kenu ko nyadi anak getah nya pia mega enggau bala orang ke serebak enggau iya tak nadai runding bukai bekedumu bekedumu sida iya maya ke berandau enda segulai enggau apai indai sida iya. Berandau kediri enda nemu nama utai ke dikerandau ke sida iya. Nyadi nyau bisi betaun meh udah nya getah lalu bisi runding ka ngemai sida mindah penudi iya tu. Pia deka getah taja pan getah tu agi regas ah tang meh tu ke penudi iya udah tu angka ka ngetu kediri ngelak ke bala nembiak ke rebak baru sida iya ga nganti kitai ngetan ke menua ngetan ke rumah kitai pia deka utah tang sebedau kitai ngemadu kediri sebedau aku tu ngetu ngulu kita ngayau aku ka ngemai kitai ke penudi iya. Sekali tu agi kita setuju magang pia deka getah bejaku enggau bala sida dia. Nyadi kenu ku cherita bala sida sempun endang sigi setuju amat enti madah ke penudi iya ka ngulu ngayau enggau magang meh. Bala kitai tu buji udah tu ila empai temu sapa orang ke bisi ngulu kitai. Pia deka sida sempun sida matu. Nyadi kenu ko dipadah ga ngagai rumah sida Gisang. Nyadi anang saru kita laban ba rumah sida getah ditu deh rumah Jimai dia iya udah mati Jimai suba nyu diganti. Getah deh nyadi tuai rumah sida dia. Enggai kita saru. Ba rumah getah tu bisi orang ke rebak getah suba bisi nama Gisang dia deh. Nyadi maya sida ka ngayau tu orang ke rumah Gisang dia tu rumah siti tu iya ke ngilah rumah Bukum kin. Depadah meh nya rumah Bukum depadah laban tu ke penudi. Pia deh ko sida iya. Nyadi timpuh sida nya ngayau endang udah dikaum ke sida serumah semina ka nentu ke nya ngagai rumah bukai ke dibai sida iya. Kenu ko cherita ke penudi iya tu. Tang rumah sida entua ba Nanga Gat enda dipadah laban angka nyengai beluit kin agi meh nya nyampau diri ga enti nyu ngili Batang Rajang nyu mudik balih madah ke nya. Nyampau nya kin ari nya enda dipadah ke sida nya tang orang ke ari ili sida iya sampai ba encheremin dipadah ke magang kenu ko debai bala getah ngayau ke penudi iya sekali tu. Nya nama deh udah meh sida iya baum ke utai ke baka nya. Dia chukup datai ba timpuh orang lalu ngenatai kediri ngagai rumah sida getah kin. Nyadi kenu ko cherita maya tu bala sida untam serebak mayuh orang ke serebak enggau iya anak sida sempun sida matu sida gisang suba bisi serebak enggau iya tang bisi indu anak sida dia bisi ke laki nyadi nya. Lalu madah kediri ka enggau sida apai ngayau. Umur sida maya tu lebih kurang dalam 15 taun baka nya. Kenu ko. Nyadi meda sida nya ka enggau ngayau. Getah lalu nganu. Enggai ngemai sida iya. Empai chukup. Ambih nadai pan bisi menua puluh tauka menua puluh lebih taun baru tau enggau ngayau mulau. Pia deka. Getah bejaku enggau bala anak sida iya, iya ke ka enggau. Nyadi kenu ko cherita, meda apai sida enggai ngemai. Sida tu tadi enda munyi amat angka baka kena enggau meh nya. Nyadi malam nya sida ke sigi enggau ngayau endang udah besedia ke utai baka ke ngelama tu orang udah datai dia magang dani pagi pia mega getah lalu nanya ke mimpi sida iya. Nyadi getah madah manah enti mimpi enda manah enda ibuh enggau laban tu ke penudi iya. Enggai kitai ila disundang orang enti meda kitai nyu mekang-mekang tak asai kalah asai kena orang ditapat orang kitai. Nyadi tu kitai nguji ke penudi laban aku engka udah tu nadai agi ngulu ke kita. Ngelak ke nembiak ke rebak baru ga enti sida bisi tajam baka duko ila. Pia deh ko Getah bejaku enggau bala sida dia. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya tak madah ke mimpi diri manah magang. Nyadi sida iya pan pagi nya lalu nurun. Maya sida ke nurun kenu ko laban sida tu merau deh. Getah endang sigi ngeluan ba perau mayuh perau sida tu. Sekali maya orang ke nurun, udah meh getah nepan ngagai perau pengayau sida iya laban iya ke luan. Dia meh bala anak sida ke enda dasuh enti enta nepan ba perau pengayau orang bukai. Ka orang bukai enggai ngemai nangi ke getah ga angka nya sigi. Udah temu ka enggau. Nyadi tak baik aja. Kenu ko. Utai ke dikena bala anak getah nya ke enggau ngayau ukai anak getah aja nya anak orang bukai ke bisi dia deh ba rumah sida getah anak biak rumah bukai nadai enggau rumah sida getah nya anak biak ke mekang amat dipeda tak enggau anak getah empu meh ngulu ko orang. Kenu ko untam nya tadi. Nyadi. Tak bekayuh meh sida iya. Nadai ari ngangau getah laban getah perau siti. Semadi nyau ngetu sida iya deh chukup maya ne ngetu. Sida lalu ngenduh kediri ke tebing nya baru getah meda anak iya enggau bala bakih tak enggau magang. Pedih ati getah. Enti enda nangi kediri nyadi ketuai kayau maya nya nikal iya. Tang enggai nyadi iya nyu nyadi ketuai kayau. Amat enti kitai ngapa tu angka tak nyumpah enda dasuh enggau enggai enda enggau. Ukai nya ngasu buru nya enti tak berikan begiga nadai ngawa enggau nya tak bebunuh sida ke nembiak enggai enda enggau nya. Nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita, tusah amat mati getah. Lalu utai ke udah jauh bala anak tadi lalu asuh iya nepan seperau enggau iya tukar enggau orang bukai nika ngagai perau endur bala anak tadi. Kenu ko laban kira iya pedih enda ga orang bukai ka nyaga nya. Ni nemu tak dalah ke munsuh. Maya ke benung merau, nya utai dikenangi getah enggai enda iya seperau enggau bala anak enggau bala bakih anak nya tadi. Nya nama reta dikayuh ke sida iya meperau ngambi ke jampat agi tak enda berasai sida ke bekayuh lalu datai ba enda jauh ari menua munsuh. Nyadi perau lalu ditarit sida ke pantai ngetu dia. Kenu ko, maya sida ke ngetu dia, sida iya endang. Begaga ke pengenuh endur tinduk meh laban ari nya endur sida iya ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Kenu ko. Nyadi lemai nya sida ke begiga ke utai ke dempa iya ke begiga ke sebelah pantai besumpit ke burung tupai macham utai ke bisi ke dempa enggau engka utai ke bisi sida iya lalu diintu sida dia lalu dempa sida. Nyadi udah makai lemai nya kenu ko cherita dia sida iya lalu baum ka ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi maya nya sida ke baum ngabas kuta munsuh nadai bukai meh endang sigi getah orang ke dikarap ngabas pengerapit kuta munsuh. Kenu ko nyadi getah enggai ngemai orang mayuh iya ka ngemai sempun enggau gisang kenu ko ngemai ngabas pengerapit rumah munsuh enta deh. Tu ukai rumah ke kala dikayau sida yang lama tu, tu sida nyu ngiga ke bukai tu nyu merau deh. Nyadi deputus ke sida tiga iya sempun, gisang enggau getah ngabas pengerapit. Kuta munsuh. Nya udah meh sida temu makai lemai nya dia meh sempun enggau gisang lalu angkat nitihka getah ngabas pengerapit kuta munsuh. Nyadi amat ngumba sida tiga tu angkat lalu nadai bepadah ke orang. Nyadi kenu ko cherita, dia meh anak sida tiga tu tadi deh, anak Sempun enggau Nyelong ke nama Jarau lalu angkat nitih ke Untam. Nyadi pia mega anak Gisang enggau Kulan iya ke nama Liban nyau ga. Nasib anak Matu enggau Empina tu indu suba. Enti anak seduai nya laki enggau dia pelaba aku. Nyadi anak Dua iko nya nama Sebai. Kenu ko, nyadi maya nya apai sida nya angkat dulu. Angkat meh sida tiga lalu nitih ka apai sida iya. Enggai jauh ari apai kini. Nitih dudi sida tiga tu. Nya Untam, Jarau enggau Liban. Nitih ka apai sida iya. Kenu ko, nyadi sida apai ke ngabas kuta munsuh ke bendar amat meh nyubuk. Laban enggai ke temu munsuh. Ukai nya empai ti enda orang endo sida ngabas kuta munsuh tu. Ngalah ke rumah munsuh baru nganti orang ti enda. Kenu ko cherita. Nyadi baru ka datai ba kuta munsuh. Dinga sida iya kerus orang ke ari belakang tak jampat endar pejalai kaki dinga ukai tak rejat kaki orang ke nyubuk tak munyi ke belanda nitih sida tiga ke dulu tadi. Tak malik meh sida tiga ke belakang kumbai sida munsuh nitih ari belakang laban utai malam deh sekali tak dipa sida tiga nemu nya tak. Untam, Jarau enggau Liban nitihka apai sida iya tadi ngabas kuta munsuh. Nya meh kenu ko cherita. Amat antu kita tiga tu pia deh ko kitai. Udah ga dipadahka enda dasuh enggau ngayau nyu enggau nitih ga. Enda dasuh ngabas enggau ngabas kuta munsuh asuh nganti din nyu nitih. Nama rengka kita tiga tu beketu. Nemu beketu tak kita tiga asuh. Pia ku kitai. Kati enti enda temu orang kita enda peda. Ukai nya nemu belalai deh. Nasib orang enda ninga. Pia deh ko Getah bejako enggau bala anak sida tiga nya tadi. Nyadi anang ga sida tiga nya ka takut ninga jako Getah nya. Ngasuh sida tiga nya rinyik-rinyik ketawa ke apai sida ke nganu. Engka nemu apai diri keriang kini. Nya kebuah sida nya tak bekenya. Nyadi kenu ko Getah laban enggai ke sida nya tumu temu orang. Agi ga anak sida ke empai nemu utai sekali nya. Ti umur 15 taun ke enggau dia umbas mupuk kitai udah peda kuta tu. Pia deh ko Getah empai nyengalam iya nya. Kuta nya diperatika sida iya. Nyadi debai getah mulai kediri sida tu tadi. Ringat getah tu. Kenu ko. Nyadi nama deh pulai datai ba bala mayuh din. Sida lalu nanya, Bah, bekeni ko kuta dabas kita deh. Pia deh ko sida iya nanya getah laban getah nyadi ketuai dia. Eih bekenya meh nya. Pia deh ko getah tang enda deh saut manah. Mata iya tang melut merening ngagai anak iya tadi enda agi nganu anak orang bukai nya. Tang apai indai sida ke bukai nya bela bekenya ngagai anak sida bela melut leka mata deh. Nya ga pengawa ke enda tau nya dek kereja sida iya. Kenu ko nya nyadi meda bekenya tadi nemu orang. Getah tu ringat laban saut iya tadi enda enda nyemetak deh bekenya meh mata lalu melut merening ngagai anak orang bukai enda berani bejaku agi kenu ko nya agi ga getah udah madah tu ke penudi iya kenu ko cherita ngetan ke ngulu ke orang ngayau mulau nyadi. Maya nya, sida nganti maya ke chukup dia meh getah lalu bejako kita nadai mending ke jako ajar kita ke nembiak enda dasuh enggau enggau ngayau nitih ke kita. Bekenya ga maya ke ngabas pengerapit kuta munsuh dasuh nganti ditu enggai enda nitih kita. Nyadi maya ke bepantap enggau munsuh maya ke ngalah ke rumah munsuh ulih nyaga diri ke kita laban enda dasuh enggau keran ka enggau iya kami tu enda gerinti ulih nyaga kita. Laban kitai enda nemu pemayuh munsuh dia. Pia deh ko getah bejako enggau bala anak iya nganu meh nya. Kenu ko nya aaa tu enda lama enda angkat kitai. Ni pemandai kita nyaga diri. Pia deh ko getah bejako enggau bala anak ne tadi. Ati iya nya nadai meh ka ngasuh anak iya nya tusah. Tang ngambi anak iya mending ke jako udah nya nadai iya sayau enti nya ka enggau ngayau mulau tang enti nya udah tuai agi akal runding tang tu kelalu umur 15 baka nya. Nyoo chukup maya kenu ko cherita. Getah taja pa jako udah mangah enda nganu anak tadi maya sida ka angkat getah lalu bejako nganti ditu kita tiga dom anang enggau kami ke rumah kin laban kita enda nemu ni pemayuh munsuh ni gaya munsuh ke delaban ba rumah tu pia deko getah jako Kita ke ka nya nalah nalah kira nalah tunda nya nganti kita nyu besai agi nyu nemu agi ila lah. Pia deh ko getah au meh apai. Pia deh ko sida laban getah tang anu. Nyu takut sida tiga nya tadi apai sida tiga nya bela nganu magang. Nyadi dasuh nganti ba langkau pemasuh getah ga takut kediri enda. Telaban ke si enda tetan ke sida iya. Laban utai malam siti aaa nya utai deka nangi getah. Aaa nyadi nama deh bala sida getah lalu mansang ngagai rumah munsuh. Kenu ko nyadi sekali tu enda baka ke ngelama tu getah endang deh pasat ke ari nanga kuta datai ba kuta deh iya nadai ngekechit ke tanju nadai semua endang niki. Nengah tajuk laban iya nangi ke munsuh enggai ke munsuh nya legi nyau ulih ngerari kediri nyu datai ba langkau pemansuh din. Anya kebuah getah tu tendang kechit ke atas dan pantap iya ari mua kuta. Iya meh dulu ngeremang kuta kenu ko. Datai ba mua kuta amat bisi orang jaga meh dia. Tang laban getah tu pama kusai getah agi menua tiga iko dia enda entu ampit. Orang ke dibelakang tang pama ga sida sempun sida matu gisang tu pan lanchat ga enggai ga sida iya bangat jauh ari getah kenu. Pama getah mantap sida lalu numbuk meh numbuk enggau sangkuh. Nyadi bela ampit sida dia udah nya. Baru sida niki. Kenu ko, orang ke derumah enda nemu. Enda nemu orang ke jaga kuta nya udah rebah laban sida getah sekali tu. Engka bai nasib manah. Sekali niki meh sida iya ke rumah. Datai derumah laban bala mayuh. Nyu beteredup sida ke bepantap betumbuk ke orang ke tinduk sebelah ruai. Nyadi nya baru orang ke ba rumah nya nemu kenu ko nyu begau laban sida ke nyu bepantap enggau orang sebelah ruai nya. Nyadi nama ne ke engka iya ke dipeda iya ke pansut ari bilik iya ke ba ruai endang Depantap sida iya magang kenu ko delaban bala sida iya. Tang taja pia ukai nyamai aku ke nyebut tu kena lama. Lama sida iya bepupuh enggau orang ke ba rumah nya kenu ko nya. Nyo nama sampai tawas ah sida iya agi bepantap enggau orang ke ba rumah nya kenu ko. Nyadi ari agi nyau tawas sida iya agi bepantap agi bisi munsuh iya ke ba rumah nya. Nyadi nyau kira udah tinggi amat mata panas nya baru munsuh ba rumah nya nadai dep peda sida engkebut agi kenu ko. Nyadi pia mega rumah nya enda ditunu sida iya. Nyadi udah sida iya ke bepantap munsuh nyau nadai agi kenu ko cherita getah enda enggau begumpul kepala ba rumah nya iya lalu nikal ngagai langkau pemansuh kin ngabas bala anak din. Nyadi bala bukai ke enda tingat ke utai ke bekenya begumpul kepala dia begiga ke keresa munsuh getah tadi enda meda bekenya sida sempun sida matu gisang kenu ko cherita meda getah tak beruman belanda nurun ke tanah tadi titih sida iya enda nemu nama utai ke titih getah sekali meda getah tak nikal ngagai langkau pemasuh sida kin. Tan ika kin deh. Nya baru sida nitih nyu ingat ke anak sida ke din. Maya ke pantap nadai ngingat ke nya. Nya. Nya datai sida getah ba langkau pemasuh. Laban bala anak sida nya tadi dasuh nganti dia deh. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke datai ba langkau pemasuh peda anak sida nadai dia. Siko nadai meh dipeda nya ati getah nyau ransi agi meda anak sida tak nadai dia. Nadai getah beluli kangau ke kangau ke nadai kangau ke nadai nyaut. Kenu ko cherita nya nyadi meda nya nadai nyaut. Getah tu tadi lalu belanda nikal ngagai rumah munsuh kin baru. Kenu ko angka bala anak udah nitih kin tang belanda maya kin datai din nadai ga bala anak da peda din. Tanya siku bisi meda nadai tanya siku bisi meda nadai. Dia meh getah kenu ko cherita ngenang Bala anak iya nya tadi tak nadai temu siko maya nya. Tusah amat ati getah tu. Nyadi ukai getah aja tusah ati. Sempun enggau gisang kenu ko cherita tusah mati laban anak seduai pen nadai betemu jarau enggau liban deh nadai temu nya laban begulai enggau anak getah tadi begulai enggau untam. Nyadi. Nyu bendar meh sida begiga ke utai nya, utai nya tak nadai nadai dia. Kenu ko cherita nya, nyadi enda lah degiga meh nya. Udah getah ke nika kin, dia meh getah tu tadi. Tak pedih ati, tak tunu iya rumah. Tadi enda nunu nya. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya ke enggau ngayau dia empu nyu ka kena empa api meh. Endur getah tu ringat, iya ke agi begumpul ke keresa, semadi meda api ke nyudah balat nyeru, nya baru sida ngerari kediri. Nya. Nyadi ke engka munsuh enti agi bisi tinggal dia sigi temu angus laban api nya. Nya. Nyadi udah nya sida iya pulai orang bukai bepumpung ke pala udah bisi pala dipegai pulai getah sempun enggau gisang nadai ngemai pala laban berunding ke anak sida iya. Kini ke tunga anak sida nya tadi. Kenu ko. Nyadi tusah meh sida iya berunding ke anak diri empu tiga iko ipak kitai manchal meh nya. Asuh nganti enda asuh enggau enggau. Baka nya mega ngabas pengerapit kuta munsuh nitih udah salah amat pengawa sida tu. Nyadi pia mega dasuh nganti ba langkau pemansuh maya ngalah ke rumah munsuh nadai betemu agi. Nyadi kenu ku cherita sida tu nadai meh nya kira mati anak sida iya tiga iko. Bekeni meh ka becherita ngagai bala sida derumah ila. Malu amat meh kitai enda tejaga ke anak diri empu. Orang bukai ulih jaga pia deh ko. Pikir getah dia. Tang kati ko enggau. Nasib kitai anak laki meh nya. Baka nya. Nyadi maya ke pulai sida bejalai ngagai perau kin kenu ko nya. Sekali datai sida iya ba perau din peda Enda jauh ari perau nya tak bisi. Baka ke bisi orang da peda getah laban getah tu endang semampai gegilik leka mata iya berati ke utai. Sekali lebuh iya ke berati ke utai nya amat amat bisi orang belalai sebelah teluk enda jauh ari perau sida nya. Getah lalu mansang kiya. Angka nya sida iya pia ku getah. Jadi kedu ku cherita iya getah datai dia nya baru iya meda anak iya deh untam. Bah ni kaban deh deh jarau enggau liban pia deh ko getah nanya anak iya untam tadi. Kenu ko nya meh enggau sabak-sabak. Untam madah enda nemu, enda nemu kini tunga. Laban kami tiga ka mansang ngagai kita ke benung ngalah ke rumah rumah munsuh nya. Iya meh kami ka datai din peda tak bisi orang ngagai kami ari belakang. Kami bela bepechah pia deh ko Untam enda nemu kini tunga seduai iya. Aku kitu mulai kerimpu ngagai tunga jalai pulai tang seduai enda ku nemu kini ke tunga. Pia deh ko Untam bejako enggau Getah kena nya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya sida iya tu tadi lalu nadai beluli ke nya menua munsuh beterauh ngangau ke liban seduai jarau nya angka ke bisi ninga sebelah nya. Nyadi untam kira udah temu kira idup tang liban enggau jarau empai temu idup enggau mati. Sida beterauh ngangau ke dua iko nya laban untam pernah nemu kini pecah sida tiga enti rari. Kenu ko nya. Nyadi tusah endar ga kitai sida nya pecah enda temu jam kitai nyau udah temu ka penda nganti tusun ke baru dini endo pendiau liban seduai jarau nya. Nyadi peninga au cherita getah ba tusun ke 26 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 27 dinga kitai baru ba hari ka datai kati ku enda amat badu enda getah ngayau. Ti nitih ke janji suba tu penudi iya tang kitai ka nemu semua nya nyadi ba tusun ke 27. Nyadi cherita getah pan nadai ga nyengala ke panjai agi nyadi pesan aku ngagai bala ke bisi cherita pengingat tuai baka ke penatai ke aku tu au tau kita ngiga FB aku lalu enti bisi cherita tau ga madah au ngirup ngagai aku laban. Iya ke bisi ba aku ditu semina cherita limping enggau cherita limping enggau cherita jalak uhh ka dua iti nya iya ke agi bisi dibun ku ditu. Nyadi nya udah dagih ke kena aku nukar cherita iya ke ka ambih. Nyadi sapa kita ke bisi cherita ka dikenatai ba channel tu au. Tau ga nguji ngiga FB aku lalu ngirum ke cherita kita. Anang ensera au laban aku meda nadai entu endar ka ninga ensera. Nyadi nya kebuah aku nyau nagang-nagang diri. Ngenatai ke ensera ke diberi unggal. Nyadi taja pia terima kasih ga ngagai unggal kena badu enda leju meri ngirum ke aku utai kena kitai beperindang. Nyadi sekali tu tinggal kitu nya aja terima kasih arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.